Most of the thing aba ke thieen ku ka bï kek juiir. So, we piɛth arëët can në ka cï ke luɔ̈i wɔ, ka piɛth arëët buk naŋ akököl ku buk bɛn a dhiɛc ke ye kuɔɔi. Në ɣän bïn wɔ ke tɔ̈ thïn ëkööldä. Ku akököl akɔɔr ku buk muk, ku ɛn ë bï la tueŋ, Bishop Nathaniel Garang Anyieth, yïn ca leec ya can cä time ca löm ke yïn ë raan busy, ku ca cath ca bɛ̈n piny në Melbourne. Raan liu tɔŋ wok tënë mɛn ë Mama Martha dït Atɔŋ, ku abï bɛ̈n in other interviews, ku man thiin ke wɔ bï kan la tueŋ ɣɔn Bishop, aka ba ke thieen, abï jäl bɛ̈n ala kën yen. So yïn ca leec, welcome. So, kë tueŋ ba thiëëc yïn, Bishop Nathaniel, wɔ ye mïth ke yï cök, ku yïn cu dac piŋ, ku ë piath arëët wën ë video yic, ke yïn buk nyic man ade yïn ë dhiëth Bor, ku wɔ cïn akököl dït yïn dhiëth ënɔɔu, ku ye ŋa dhiëth ku ye ŋa. So kënë ke kë tueŋ ba lööm, ku ba buk jäl bɛn lɔ në kɔ̈k buk ke thiëc yiic, ku kënë aba bïn la tueŋ ba juëër wɔɔk, ago ku yïn nyiɛɛr arëët. Yïn ca leec. Yïn ca leec arëët, rin cä aa cɔl Nathaniel Garang, Garang Anyieth, panda aa cɔl Dɛɛr, ɛn wën Anyieth Jaŋdït Dɛɛr, ku ma aa cɔl Gɔm Bol në Guala. Nyan kënë Alir Bol, ku Anyaŋ Bol. So yen ke dhiëth, ɛn ë dhiëth ëtɛ̈ɛ̈n Dɛɛr. Këdït tɔ̈ tueŋ, ɛn ë mïth akɛckuɔ tɔ̈ tueŋ, wän maath ë cɔl Jaŋdït, ka cï thou. Ku la nyan ke tueŋ cɔl Abiɛi, ku Jaŋdït, ku Ayɛn aa thou kedhie. Ku Aliɛɛr, ku jɔl lɔ Aliɛɛr kɔ̈u, ku jɔl Kuɔl jɔl lɔ akɔ̈u, ku Bol, ku Bol ka pïïr man kueer raan cï cɔɔr. Run cie ke dhiëth ke ɛn amec, acä lëu ba ke nyic. Të yï wɔ ye gäär thïn, ka ye cɔl 1940, lakin acie thaar, run ke dhiëth ke ɛn. Yen ɛn ë cï tɔ̈ wutic, ɛn ë tɔ̈ baai, ɛn ë tɔ̈ wutic, ɛn ë cï lɔ baai käŋ a waar wutic, ta wutic. Na ɣɔn, ke raan ë cɔl Macuɔɔr ë bɔ̈ ku looi thukul Malek, ke Malek ke tëde Guala kënë Thɔny. Ke yen Aliɛɛr akën Nhialic gam, ku acïn mïth ke ke cï tääu thukul yic. Macuɔɔr acï them arëët bï kɔc ke paan Guala bï ke piɔ̈ɔ̈c. Aye lɔ̈ŋ keek arëët, ku bï ke lɛ̈k Nhialic, acïn raan cï bï gam. Ku lakin ɣɔn jäl ɛn a bɛ̈n, ɛn a bɛ̈n ë Dɛɛr ëtï, ba bɛ̈n Malek. Ke run 5, run 5, ɛn ke bɛ̈ɛ̈i ɛn. Ku bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i ɛn, ë wën ë wälën, rɛ̈ɛ̈k wɔ ke tök ë cɔl Madina Ajith, në ke tɔ̈ thukul yic. Cï raan cɔl Aguer Kundu ke cï thaar thukul yic. So, go jäl lɔ ku jɔl thukul yök ke piɛth, go lɔ ku wɔ ke cath ëtök. Ku bɛ̈n ku yök kɛn ku lueel yïn wɔ bï lɔ thukul yic. Ë taak yïn ka cän bï jäl gam, bï bɛ̈n thukul yic. Në run ë 5, ɛn cï lɔ gal thukul ye të cɔl Akɔl Ajak. Raan ë cɔl Pandiäär Biaar, raan nyic käŋ arëët, en ke cï thukul ë cï looi Akɔl Ajak. Jɔl mïth jɔl ke tääu thïn kedhie. Go jäl a bɛ̈n, ke ɛn cï lɔ bɛ̈n Juba, jäl lɔ Akɔl Ajak. Jäl ku jäl thukul ye gɔl, ke gɔl ku wan bɛ̈r mɛn Adöl, bɛ̈r Akuei. Wɔ ke tɔ̈ paan Akuei Paco, tɛ̈n Akɔl Ajak. Ku Agäŋ Makɔl, malɛn lɔŋ Guala, luaŋde ke yan tɔ̈ thïn. Na ɣɔn, ka na woŋ acï bï la bɛ̈i, buk ciir luaŋde, luaŋ duɔɔi. Tɛ̈n, wɔ tɔ̈ tök yï Parany Biaar, Paul Parany, wɔ ka tɔ̈ tök. Jɔl a Many Ciɛŋkɔ̈u. Wɔ ka ke cï röt bï nyiɛɛr rëët, Many Ciɛŋkɔ̈u tɔ̈ ke raan dït, bï wɔ guiir ë thukul yic. Raan cɔl Pandiäär, raan nɔŋ nɔm tɛ̈k arëët. Mɛ̈th Adöl ku mɛ̈th Gɔl, cï lɔ Akɔl Ajak. Thukul yen ka bï wɔ nhial. Aɣɔn wɔ jɔl bɛ̈n Malek. Bɛ̈n ë Malek, jɔlku Nhialic jɔku bï nyiic. Ke kööl ke nyiɛɛi, jäl ɛn, jäl piööc wär Nhialic, cɔl Nhialic jɔl bɛ̈n apiɔ̈u tɛ̈n ë thaar. Jäl ɛn, Nhialic jäl nyiic, jäl tɔ̈ na ɣɔn cä thök Malek. Ke lɔ, wɔ lɔ ler ke paan cɔl Tony. Wɔ ke kɔɔr bï wɔ tɛɛr thukul ë Tony yic, ke thukul ë Tony yic cuk la yök ke cï yen yic mïth kɔ̈k, ku jɔl ku lɔ ku lok ku primary. Ë köölë ka jɔl wɔ la yök, ɣɔn yï John Garang Mabior, ë tɔ̈ thukul ë Tony yic tɛ̈ɛ̈n. Jɔl ku tɔ̈ tök yï wɛ̈t kɔ̈k. Ke tɔ̈ kën wɔ ya thël mac, mɛnh Adöl, mïth kɔ̈k Adöl ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, wɔ ke jɔlku gät tɛ̈ɛ̈n, Tony. Na ɣɔn, Tony ku thökku dhil ŋuan, ke yen ë kööl bï tɔŋ. Acï tɔŋ jäl bɛ̈n, ke wɔ jäl jäl, jɔlku lɔ të cɔl Uganda. Të jäl ɛn jäl tɔ̈ Uganda tɛ̈ɛ̈n, në thaar, ɛn tɔ̈ Uganda, tënë ka jɔl Deŋ Nhial jɔl wɔ la yök. Jɔl a ku jɔl a tääu ëtɛ̈ɛ̈n në Uganda, ba ya cath, ba thiëëth ba ya cath. So jäl a cath, jäl kɔc ala yök kemi, ban ɣet, ba ya jïth Manyaŋdït, ba yök ke yep, lɔŋ de tec tec. Ya jïth Manyaŋdït ka ke gɔl Anyanya wan yïk wëu kur, ba wëu bï la löm ku bɛ̈i ku gam ke laan ke kɔc kɔ̈k la ke kony. Luɔi kënë cä cu looi në Uganda, ku Uganda kuany yic na ɣɔn, cu kɔc lëu, ke kɔc jɔl ke bɛ jɔr jɔl ke la Congo. Yen ke thaa jäl ɛn la Congo kënë. Në thaa jäl ɛn la në Congo, wɔ tɔ̈ Congo tëtï na ɣɔn wɔ jɔl a laar ë kɛmic tëde piööc, bï la piööc Anyanya. Kööl ɛn cï piɔ̈u jäl riääk arëët. Ɛn cï yɔŋ yɔŋ kɔc kuɔ, cï Nhialic ë cä thiëc. Ku luɛl yïn Nhialic, ɣɔn cä la rökï jäl lɔ̈ŋ, ku jäl lueel yïn Nhialic, na ye ba kɔc kuɔ ba ke kony, ke yïn Nhialic yïn ye, yɛn cɔk ŋɛɛny, duɔ̈n ɛn cɔk riɔ̈c. Ɛn bï dhil thɔ̈ɔ̈r, dhaaŋ acä löŋ ku jäl kan piny ku jäl lɔ̈ŋ. Ë rökic, ku jäl cath na wën, kɛn jɔl lɔ ku jäl lëk ŋïn, anyaar, nyaar acä bï lɔ ku jäl amɔi. Ku ɛn atök, wɔ cath wën raan de wɔ rou, anyaar cï dhuɔŋ, dhuɔŋ anyaar, ku bï wɔ guɔ̈u cou wɔ. Acï wɔ cou, guɔ bɛ̈n ku kääc juɛ̈ɛ̈r piny ku jäl tuɔɔr, jäl thïn jö aɣer thok, jäl bɛ̈i bei ku jäl anyaar, jäl nyuɔ̈th nyin thïn jö kɛn cï anhial tuɔɔl, guɔ bɛ̈n ku ye ayɔɔc lë acï kul dɛɛr kul kɔ̈u. Jɔl an ayɔɔc kɔɔr ba yɛ̈t. So yen, cï wɔ tɔ göök, ke cï wɔ göök agut en bï wɔ nyaar wään, ku jɔlku la tɛc, na ɣɔn miäkduur wɔ la bɛ̈n, ɣɔn ë raan kënë, anyarë, ku ŋɛ̈i athök, a wën ke wɔ jɔl, jɔlku anyaar, jɔlku lɔ ku jɔlku cath, kuanyku cök, kuanyku cök, ku raanë ë muk many tök. mac atɔ̈ thuɔɔric, ku jɔlku anyaar, jɔku nun yany, jɔku alop col. Go tëëk dhil peei, ku raan dɛ̈ jɔl kuany anyaar cök, jɔl anyaar yɔ̈ɔ̈k, dhaŋ wok gar wei yecin, ku ruic anyaar. Na wën, wɔ yɔt bï aya yic, jal ku jal yiëth tim nɔm. Jɔl raan jɔl bɛ̈n piny, ke të wën ya anyaar ye thɔ̈ɔ̈r, ke ka cï, acïn alath, acï ke nyuäär bei yekɔ̈u kedhie, ku jɔl yuöp ye yuu nɔm, ajɔl lɔ bï bur. Ku jɔl raan jɔl mol, ku anyaar acï dhuŋ, ke cïn tëën cath. Jal ku jal bɛ̈i, ku jal nyuɔɔc. Jɔl anyaar bɛ̈n ke mol. Go röt thii ke tɔ̈ kenë ɛn, acïn dhaŋ acï anyaar acï la tääu aya yic. Raan ë la bɛ̈n ë cin, ka cïn kë tɔ̈ ke wɔ. Guɔ ke yɔ̈ɔ̈k ku luɛl wɛ̈tkë, anyar kënë abuk dɔm. Acuk bï gɔɔt, ku dɔm jɔl, ku ŋɛn ë piny. Jɔl tem röt rɔt kën tɔ̈ kenë ke wɔ. Anyar ë cuk bï jal cuer ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔl ku nyou, ku jɔl laar Congo. Bɛ̈n abï la ɣɔɔc, ku yiɛ̈n jiɛi. Në thaa ɣɔn tää ɛn rok kï ɣɔn ë keek, ka cï Nhialic bɛ̈n a piɔ̈u. Ɣɔn ca Nhialic tïc, na ye tɔŋ en ban kɔc kony, cïn dun ɛn ca riɔ̈c cï Nhialic. Ɣɔn akɔ̈u la wur la tec. Këriëëc ëbɛ̈n. Ɣɔn lɔ ku laar wur, ɣɔn mi aduur, ke luel atɔŋ abɔ̈, lɔ ku tɔŋ, wala ku mac ku tɔŋ. Na wën bɔ̈ rɔt, rep bï la thɔ̈ɔ̈r tuŋ pei, la rep thɔ̈ɔ̈r tuŋ pei. Ku tuŋdiɛn ë tään thïn cïn tɔŋ cï bï bɛ̈n thïn. Tiɛɛt piny, tit ku piny, agut cï man bï piny cuɔl. Ënë, na ɣɔn jɔl piny cuɔl, wɔ jɔl la wur. Tɔŋ acï la rɔm tiɛp la thök, ku la thök tï, ku la kɔc guëër wur. Kɔc acïn raan cï luɔi awuku, lakin la rep ake cï gam bɔ̈ cök. Cïn ke kɔc dït nɔ̈k, ku acïn ke liep nyou. Ɣɔn la bɛ̈n wur, ke Nhialic acï bï lɔ leer piɔ̈ndiic, nyiɛc tɔŋ. Nyiɛc tɔŋ, ku kɛ̈ɛ̈k wundun ë Congo kënë, kam yan dhara kënë yɔmdït. Nyiɛc tɔŋ wɔ jäl dhaŋ löŋ ku gam ku jäl lɔ Congo. Yen ke kööl cäl Nhialic acɔl jäl a Congo, la bɛ̈n tëëk dhil Congo, la bɛ̈n Uganda. Bɛ̈n di Uganda, can jäl bɛ̈n, bɛ̈i ku jäl lɔ në luɔi de Guton, cirka. Ba wëu ba ke kɔɔr ku ba jäl wëu cï ba ke yöök. Ku piɔ̈ndiɛ̈ ye kɔɔr ba dhiac kan dhuk në tɔŋic. Na ɣɔn akɔ̈u, ɛn cï makana ca dɔm cin. Cindiɛ̈n cï rɔt riic apiɛth. Makana ca dɔm cin, na ɣɔn cɔt tiɛŋ acin. Cin kënë cï dɔ, cï rɔt riic lë, cï makana cï duɔɔt. Ke cirka ë lui yïn thïn? Cirka de de Guton. Cirka de Guton, ke ye Guton rëër. Okay. Ke ye Guton rëër. Raan muɔny India, ë bï jam ku lueel, ke tɛ̈ɛ̈u cin acan bï ke kuc cin, ke ka ë rɔt bï jic. Lueel ka kɔc kɔɔr wëu. Kënë ɛn acï Nhialic ë ca kuëë lɔ, ca lueel yïn Nhialic, acɛn kë ba yiɛ̈n ɛn. Tääu acin tënë, lakin go ŋadï adɔm cin. Awën cï ca cin bɛ̈i bei, can cï dhuk ku ke wɔ kɔ̈u, dhuk tim thar rou, cirka kɔ̈u ku jäl lɔ̈ŋ luɛl Nhialic, kë ca kuëë lueel kënë. Pat ɛn awänydiɛ̈, jäl bɛ̈n jäl, jɔl a jäl pan akïm. Muɔny India wën ku bär wu loi këdë, ke ber cin piɔ̈th, dɔm ŋadï cin. Kɔc wën, kɔc wën cie piŋ wën jiɛɛm yïn, cï lueel pälkë duɔ̈kkë kony. Wek kɔɔr kë jäl yiëk, jël kuɔny jël makana dɔmic. Jäl apaan akïm, lel ku jɔl aduut cï. Yen wën cït ka, ë lɔ ku lom akïm thok, ku gadi, wo acä la puɔ̈u cin, la puɔ̈u cin cïlïŋ ke 20. Puk acin cïlïŋ ke 20. Cïlïŋ ke 20 ɣɔn ka ca bɛ̈n ku ɣaac kek puur. Jal pur. Jal pur, jal. Pur Uganda tɛ̈n. Pur Uganda tɛ̈n. Ɛn dom man thiɔ̈u, atɔ̈ man thiɔ̈u, atɔ̈ Uganda. Jal të dït awai, jal pur ënɔŋ wën ë wal ɛn tɔ̈ tɛ̈n cɔl Arɛm Deŋ Ajök. Acï piny dït awai, acï lööm, bï ku jɔl ë pur tënë. Jal acin duut, jal bim. Në gutun ku jal a pur adɔm, la ku jal a pur. Kɔc kuɔ ka Anyanya abï bɛ̈n. Yök ɛn ku luel ayïn, jɔl tɔ̈. Cïn kënë, acïn abec. Acïn kë ba bɛ la looi. Yen lui tɛ̈n ku ba ya cath, ba ya jam. Cän bï kɔc a kony. Yïn raan bï lui yen wɔ tɛ̈n. Yen ke jäl ɛn tɔ̈ Kër Gumba. Jal pur tɛ̈n. Ban wëu yök. Jɔl Nhialic jɔl bɛ̈n a piɔ̈u. Aluel kë ba looi ë la jal ɣɔu. Kɛm ë tɔ̈ yïn thïn ye cɔl ŋö? An ë tɔ̈ Kër Gumba. Okay. Ë baai, ë paan tɔ̈ Masindi. Okay. Paan Manyoro. O jal wëu ku döŋ, jal gät, jal gät Nairobi. Jɔl la cɔɔl thukul yic, thukul ë Pentecostal. So jal lɔ. An lɔ run 1970. Ënë ka lar ɛn thukul yic Nairobi tïtï. Jal lɔ ku jal lɔ raan cɔl Mister Cross. Jal lɔ ku jal thukul jal looi run ke diäk, jɔl a piɔ̈ɔ̈c arëët. Jɔl lueel yen, yïn ba piɔ̈ɔ̈c. Ku na ca piööc miäk, ke yïn bï lɔ Thudan, yïn bï luɔi aba la looi. Jɔl a piööc ë run ke diäk, piööc cï këc arëëtic, na ɣɔn athɔɔr, kan jɔl a, jal lɔ Thudan. Yen ke të cï cɔl Nhialic jal bɛ̈n. Raan cɔl ɛn nana ka ca yök në Juba, ku yen ke ye bishop. Ku Benjamin Yikusu, ye bishop. Ë nɔŋ bishop ke ŋuan. Bishop de Yambio, bishop de Rumbek, bishop de Juba, bishop de Khartoum. Ke bishop ke, ale nana ca lööm ku lueel yïn, wën ë mɛnh cɔl Paul Nɔm Lääu, lueel yïn ka bï Jiëŋ kony. Cän yen ë ca kaŋ yök ɣɔn kɛn cï pur Masindi. Ku laar të ɣɔn lieu ɛn, ɛn cï tëthiin an kɔc piɔ̈ɔ̈c aca lieu. Ku lɔ bï kanitha la lieu thok të ëkööl të taan tënë. Na ɣɔn ë jäl athɔ̈k ku thukul yic bɛ Juba ku loma, ku lueel ë mɛnh kënë, yen ka bï Jiëŋ kony. Jɔl lɛ̈k ke ke ya. Kɛn tïŋ cï wɔ jäl lööm ku jɔl rin cï jɔl ke tääu piny. Jɔl raan cɔl Maria, jɔl lueel, yen abï ya riɔu, jënë ke 20. Ë ke yen ɛn, ë ku lɔ tïŋ, ku ake thiëk yiic. Jɔl luɔidï jɔl gɔl ëtɛ̈ɛ̈n, jɔl gɔl ë Kabat. Yen ke gal ɛn luɔidï. Aman ë kɔc ke gal ɛn ke luɔi ë Kabat, kɔc kök atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Abɛ̈n tënë Australia, ka yï diäär. Luɔidï jal gɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔl Alinana jɔl apiɔ̈th, ku jɔl atuɔc Bor. Jal luɔi la gɔl Bor. Yen ke gɔl jal ɛn luɔi la gɔl. Jal wïït, jal gɔl. Yo mïth ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, mïth ke yök ke cï kanitha guɔ̈r piny. Arï Makuëi tɔ̈ tënë, Makuëi Deŋ Makuëi, ake mïth ke cï rem thiik ëkööl, kek aake loi kanitha. Rem ku thaa cï lar pe cï ke kɔɔr bï mïth wel. So ake yök ke ye lɔ̈ŋ tim thar ku jɔl bɛ lɔ Të röt luɔk. Ɣɔn yen ë luk thïn yen yen keek. Jäl ku jäl luɔi, jäl gɔl ɣɔn ke mïth thiikä. Jɔl akëny kuac jɔl ku jɔl piny jɔl ŋiim piny tɔ̈ man thiɔ̈u. Yen ë kanitha de Lɛ̈udiɛɛr. Jɔl nyuɔ̈th mïth ku jɔl mïth jɔl ku puur ku yïk ke kanitha. Kanitha ë jɔl keth kë ja jɔl bï looi ke rem thiin yen ë looi yen. Ku jäl luɔi gɔl ëtɛ̈ɛ̈n. Luɔi gɔl ëtɛ̈ɛ̈n, yen ke jäl en ë gɔl në run de 1975, ke gal en luɔi, an kën guɔ thiik, jal a wëët bï wëët ɣɔn mïth ëtɛ̈ɛ̈n. Ayɔ̈ɔ̈r, jɔ Nuɛɛr, ku jɔl a Murle, yakë mat tï, na ye kööl Christmas, ke Murle aŋäär, ku la Nuɛɛr ë cök, ke mazika yakë tïŋ ke ye looi ye ke gɔl Bor, jɔl Jiëŋ yök lɔ ë cök, ku mazika dït arëët, yen ke wël kɔc piɔ̈ɔ̈th, kë cäk ŋïn ke yen cï bɛ̈n ke youth mama yen mazika looi. Ke kënë evangelism, ku ke ke cï Nhialic tääu ke cɔl Jiëŋic. Raan cɔl Macuɔɔr ɣɔn bï yen, ee ye mony cï mïth piɔ̈ɔ̈c Thabor. Ke raan ëbɛ̈n, na bɔ̈ ku Bor ɣɔn bï Thabor bï looi, ke raan diɔ̈ɔ̈r wan mïth, wan töny ku leer daai, ee kɔc wël piɔ̈ɔ̈th. Na miäk, ke kɔc aa lɔ luɛɛk, cän ë dɛ cɔl evangelism. Yen ke jäl bɛ̈n ku jäl gɔl ëtɛ̈ɛ̈n Bor, jɔl luɔi jɔl jɔt. Ka ke dït cï rɔt looi Bor tën. Jɔl cath tënë, gut en thaa wen ë tɔŋ jäl bɛ̈n, ka bï wɔ jäl. Oh, what happened? Tiat kënë, I don't know what happened. What? Tiat kë? Come on, yeah, cassette, what happened? Kitchen. Kan ke tïŋ? It's supposed to be more than that. Yeah. Okay. Yeah, yeah. Ku ye të cï rɔt cɔth wala kë? No, don't disappoint me. Okay. Thaa wen ë tɔŋ jäl bɛ̈n, ka bï wɔ jäl gɔl thok. Jäl luɔi, jäl gɔl, jäl jɔl lɔ, jäl lɔ bï ba la gɔl du, ba evangelism, bï ye gut en abï kënë, jäl lëk jɔl kɔc cuɔm piny. Na ɣɔn acï në nɛn acï ye tïŋ, ke lueel ë raan kënë, yen ke raan bï luɔi looi. Jɔl a cɔɔl ku wɛn kɔc kɔ̈k ke tɔ̈. Ku ler ɛn, ler a Juba, gɛ̈r wär agɛ̈k, luel abï yïn cɔl Juba, wën kuc kë loi rɔt. Ɛn cï la Juba, na la Juba ke lɔ ku nyuc ɛn, ku yïn ke jäl tääu ke yïn Archbishop de Sudan. Okay. Ke raan Sudan ëbɛ̈n. Ɛn ke tɔ̈ Juba. Ke mony Equatoria. Ke mony Equatoria. Oh. Acän ë cï mony Liŋlith acï jäl bɛ̈n ku jɔ Silimu thaa ɣɔn jɔl wɔ la dhuk Anyanya. Okay, lot. Yen ke jäl tɔ̈ ke yïn Archbishop. Oh, jɔl go lueel la kalas. Yïn ka bï tääu. Kɔc ka cï jäl bɛ̈n ku jɔl lueel ayoŋ yen Nathaniel tääu. Kɔc acï ɣöt, kɔc juëc kɔ̈k. Go lueel kë an, ë ca tɛ̈ɛ̈u, lueel ka ca them, Nhialic thiic, go ya lueel ke rinke. Ku yen anɔŋ kë bï rɔt looi, yen abï tɔ̈ ke kɔc. Në kë yen ë tääu, bï dhil tɔ̈ ke kɔc nhial. So kënë, acïn jäl tääu. Kööl jɔ lɔ tääu, an cï tääu, ke an assistant bishop of Rumbek, based in Bor. Jɔl John Malau, jɔl tääu ke assistant bishop of Rumbek, ku tɛ̈ɛ̈u Wau. Malon, John Malon Ater. Okay. An tɛ̈ɛ̈u ku jäl a Bor ku gac tɔŋ. Në ke kööl jäl an tem Bor. That's very good. Wɔ bï ŋɛn de tɛn, okay. Bɛn jɔ wɔk mɛn ku bï döŋ ke wɔk arëët. Wɔ cï raan cɔl Archibald Shaw acuk piŋ arëët. Wɔ cä Ruɔ̈ɔ̈r Thɔn acuk piŋ arëët. Daniel Deŋ Atɔŋ. Nicanor Acieŋ Deŋ. Raan cït Gordon Apɛɛc Ayɔ̈ɔ̈m. Na kököl bɛ̈n wɛ̈t Nhialic paan Bor, ke man anɔŋ 100 years ku run ke rou, since 1906, bɛ̈n CMS ɣɔn bï yen ku nyuc Malek. Ku cɛn ë ciɛth en, agut cï bï jäl bï dëër, ku ye yï ŋa ke tɔ̈ cï man raan cït Kathkiel Barac ya yeku piŋ. Ku kɔc juëc wën cï ŋɔ̈ɔ̈r yï nɔm tueŋ. Ë wɛ̈t bɔ̈ yede, ku lɔ de wɛ̈t Nhialic jäl de Bor agut cï lɔ de piny mɔ̈r, ku bï jäl, ku bï ka ke jäl bɛ̈n, ku bï kɔc ke jäl bɛ̈n bï bɛ̈n. So kë cït kënë, ku lon piɛth cï kɔc cï riääk pɛɛi looi në wɛ̈t de thokic. So kë cït kënë bïn lɔ bïn wɔk miɔɔc ya, ë kë bu nyic. Piɛth arëët ɣɔn bï Leŋliith, ke raan cɔl Guiin, yen ke gut Khartoum. Na bï Khartoum, ke tɔ̈ Khartoum tëtï, ku liu mission Khartoum. Ku jɔl la, ku jɔl Archibald Shaw jɔl ke la bɛ̈i. Na ɣɔn le na Archibald Shaw le ke bɛ̈i, ɣɔn cï tɔŋ de, ɣɔn de Mahdi, acï baai cï Leŋliith, cï Arab acï ke cöu. Ku jɔl Leŋliith jɔl ke bɛ̈n Khartoum, ke kë cï bï lueel, lueel ëlä, të ber a wɛ̈t Nhialic Bor ye tëtënë Khartoum, ka bï lueel ake yen ke cöu ke kɔc, la Arab abï piɔ̈ɔ̈th riääk. Yen we missionary, we CMS, kɔc CMS la ke wɛ̈t Junub. Acï jäl bɛ̈n bï bɛ̈i Junub bï piny kɔɔr, të bï ɣet Juba tɛ̈n, ka cïn të piɛth acï la Rajab, go ke jäl a yɔ̈ɔ̈k Leŋliith, ku lueel a dhuɔ̈k ciëën, Bor ke nɔŋ të piɛth bï wël a yic. Ana jäl bɛ̈n, ku jɔkï bɛ̈n, ku jɔkï tääu të cɔl Malek. Macuɔɔr, jɔkï tɔ̈ tɛ̈n ke jɔl bɛ̈n, ku jɔkï piny lieu. 1906 ke jɔl baai Malek jɔkï lieu. Acie lieu, ke yen Macuɔɔr, ɣɔn acï yök rëër acï tör nɔŋ Jiëŋ, bï Jiëŋ bï bɛ̈i. Go rɔt ca mär keek, cï rɔt mär kɔ̈k ë Gualɛi. Bï lɔ bï nɔŋ, bï ɣɔ̈kke bï ke ɣɔɔc, bï ɣɔɔc dhïnde, ku jɔl bï cal Macuɔɔr. Nɔŋ woŋde, nɔŋ kuënyde Macuɔɔr kuëny. Yen ka jɔl ye lon tɔ̈ tɛ̈n, na ɣɔn cï ɣɔ̈k ke jäl ma cï thok nyiic, ku cï kɔc jäl nyiic guɔ rëët, go jäl bɛ̈n, ku jɔl rɔt bɛ̈n Malek, ku jɔl mission jɔl looi tɛ̈n. Ku ke cï kɔŋ looi Guala tɛ̈n, Kolnyaŋ nɔm të cɔl Cuɛi looi, yen ke yï ke tɔ̈ thïn, yen ë cath kënë doctor, doctor tök, jɔl a raan agriculture. Jɔl bɛ̈n Malek, jɔl bɛ̈n ku jɔl luɔi, jɔl looi. Na ɣɔn cie tïŋ, ke jäl a yen mïth. Acï luɔi acï gɔl ë kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ye ke piɔ̈ɔ̈c, ye ke piɔ̈ɔ̈c ke kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke, ku kɔɔr mïth thii ke. Ke yen ë rëër cï tör, mïth aake cie ke gam. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke na kɔc ɣɔn ka cï bï jäl a ku jɔl ŋuat ke mapäti, bï bäny bï mïthken bɛ̈i. Ka tïŋ. Yen ka bï yï ŋadi, yï Jɔn Gäräŋ Warabɛ̈ɛ̈r. Jɔn ë raan ë tueŋ ɣɔn. Yen ka bï Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r. Kɛn tïŋ ka Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, ku man, kɛn man Aliɛr Bɛ̈ɛ̈r, ku man Jɔn Gäräŋ Warabɛ̈ɛ̈r abï lɔ Malek. Luel cï mïthken cï ke nyɔk jɔɔr. Acï Macuɔɔr ke bï la dhun nïïm, dhun nɔm dan ya. Dɔu, dɔu dan ya. Ku jɔlku mïth jɔlkë waan ëtɛ̈ɛ̈n, ku ba cuɔɔr jɔl mïth jɔlkë piɔ̈ɔ̈c. Amanë apɛɛc, të piööc en ya apɛɛc, apɛɛc wun ë cï rɔt mär Malek. Yen ka löm en apɛɛc ku jɔl piɔ̈ɔ̈c. Kɔc kɔ̈k ke cï röt amär en, go ke ya cɔl kɔc luɔi Macuɔɔr. Jɔl mïthken jɔlkë piɔ̈ɔ̈c cï man yï Ŋɔ̈ŋ Ayɔm, Ayɔm Lual ë tɔ̈ kenë yen, ka kake tɔ̈. Raan cït Anyɔŋ Agul, ake ke lɔ thukul yic ke kɔc dït, Anyɔŋ Agul acï piɔ̈ɔ̈c, cï piɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Ke kɔc ŋuɛ̈n ke, ake piööc ke Malek ëtɛ̈ɛ̈n. Ku jɔl, na ɣɔn cï mïth aa piööc ku dhuk, ke cɔk ke dhuk bɛ̈ɛ̈iken, ke cï cuai. Ke le Nuɛ̈rken ke yök ke mïth, ke dït acï mïth wäär tɔ̈ wut cï ke wuɔ̈ɔ̈r. Ku lueel, Macuɔɔr ë ya raan piɛth. Cän kë ye looi, ë bɛ̈n ku bï cak, bï ke tääu barmil yic. Ku na lɔ cï mïth pol, ku raan ka bï ke, ë ca bɛ̈n ku cɔk meth ca dë, meth ca lueth cï lueth wäär tɔ̈u en wut. Ku yïn ala ku thiëëc bɛ̈n tɛ̈ thïn, bï cïn dhiëër bï cuai arëët, ku jäl lueel Macuɔɔr ë raan muk mïth arëët. Yen ka jɔl en kɔc wul, ɛn tïŋ, jɔl mïth ë jɔl ke bɛ̈i nɔŋ en, në ke piööc en kɔc ë kënë. Yen ke cï Macuɔɔr cï bï looi. Ku ë Liŋlith ɣɔn ke, yen acï, yï Jɔn Athɔɔr, ë bɔ̈ ke ye raan dït, jɔ bɛ̈n ku jɔl bï gam. Yen ke raan tueŋ, ë gam ë run ke 10, cï piööc ë run ke 11, yen Macuɔɔr, ku jɔl Jɔn Athɔɔr jɔl bï gam, run 11. Jɔl Jɔn Athɔɔr yen ke raan tueŋ, ku jɔl kë cɔl evangelism gɔl mïth thii, yen ke cï looi Macuɔɔr. Oh, that's very good. Ë kë piɛth arëët ku ye ciɛ̈t ke man adë ke bɛ̈n ë wɛ̈t de Nhialic, tanden Malek ku tän cïn tɔ̈ pa piny Bor, ku ca bɛ̈n nhial cï man ë kɔn nhial ca ke kueen. Raan de cï wɔ kököl de bï piŋ ke ku cï lɔ the best title Sudanese yic. Deŋ Macuɔɔr man en Deŋ, Daniel Deŋ. Nignora Cäŋ Deŋ ya, në bï bɛ̈n nhial. Ku kɔc ke bɛ̈n alɔ në yïnɔm tueŋ ku në ëkööl ke tiɛm bɛ̈n ë bï jäl bï ɣet, ke bï jäl ɣet, ke yïn ke tiɛm bï jäl bï cä tiɛn në cieŋ cï kɔc cieŋ. So, kɔc ke ye ciɛ̈t ŋö adë ke ŋö bu ca piööc, ca tïŋ, ca tïŋ taŋ keek ku kë ca piŋ taŋ keek taŋ kɔc wën dït yïn? Kë tɔ̈ acan, ca tïŋ wään, wën, Macuɔɔr ënɔŋ kɔc ke, kɔc duur niöp ke, ake ye bɛ̈i ku ɣɛ̈p ke, ku cɔk ke ye luui, ku cï ke cam. Jɔkë mïthken jɔkë tɔ̈ tɛ̈n, cï man ë ya pɛɛc Ayɔm. Ayam thɔn ë tɔ̈ bɔ̈ tɛ̈n. Cï man ë yï Nikinora, Nikinora ake bɔ̈ ku rëër ke tɛ̈n, ke akɔk ke bï ke nhial tɛ̈n Malek. Tɛ̈ɛ̈u ke thukul yic ke mïth, ke kɔc cï kële ya ŋadï. Kɔc ka cï Macuɔɔr ka cï ke piɔ̈ɔ̈c. Deŋ Atɔŋ ë bɔ̈ ke ë dït, Mɛndɛri acie kur mɛn yï dït ku cï nian. Yen ë dït tï lɔŋ Mɛndɛri ku tɛ̈ɛ̈u aruɔɔr nɔm ku pïïu wari. Na jɔl lɔk bï bɛ̈n Malek, jɔl kɔc ŋïn kɔ̈k luɔi jɔl bɛ̈i. Lɔ Macuɔɔr yic mïthkë, go jäl bï lɔ̈m ke jɔl bɛ̈i ku jɔl yen tiŋ cɔl Atɔŋ, ë cɔl Deŋ Atɔŋ. Ke ɣɔn ë cɔl Deŋ Macuɔɔr. Jɔl muk ke thïn koor ke cuɛt awei tïtï. Ku jɔl këde jɔl bï piɔ̈ɔ̈c, të bï Deŋ ka. Deŋ acï bï piɔ̈ɔ̈c arëët abï la Liŋlith. Në ke bï bɛ̈n ke ye bishop tueŋ de Africa në tɛ̈n. Yen ke bishop tueŋ de Sudan, në Africa, lɔŋ Africa. Dom dɔm Macuɔɔr ke. Ku kënë ka jɔl Macuɔɔr jɔl ye nhiaar, ku mɛn Liŋlith ya, can aluel, yöŋ yen la, ë nuat ke kɔ̈k cök, ku kɔ̈k acï Nhialic bï gam. Go lueel lɛ̈k ke kɔ̈k, kek abï Nhialic, kek abï Nhialic abï. Luel ke kɔ̈k, kek abï Nhialic abï bɛ̈i kööldä. Acan kɔ̈k aa jam lɔ ke kɔ̈k aa thöl wok, yïn Macuɔɔr ajäl bï tuöc raan. Tuöc raan bï nyaai, go piŋ raan piŋ ke bɔ̈, go jäl go lɔ rökï. Na wën bɔ̈ raan bï Malek ku kɔɔr piny kë cïn Macuɔɔr guɔ̈p, go dhuk ya ku jiɛl. Ku lök bɛ̈n Macuɔɔr, lök bɛ̈n tënë. Luɔi ɣɔn yen looi, yen ke cï bï jäl a riɛɛr këde Thudan, agut en kööl Macuɔɔr ë jɔl bï wäär ke nïn thiɔ̈k wäär ka jɔl ë luɔi aŋadï, adhum apaan cɔl America, luel Macuɔɔr ënɔŋ kë cï looi, wäär cï kanitha la jäl jɔt arëët në thaadɛn. Okay, raan de, Ezekiel ë bishop mit yïnde ku londe ɣɔn në pek thok ënɔ ku. Kezekia aye kɔc wäär jɔl ke tääu, raan wäär jɔl ŋadï, jɔl kɔc ɣiit, jäl ë Nana kenë Benjamin. Benjamin acï kɔ̈k acï ke jäl piɔ̈ɔ̈th, ku wala Nana acï kɔ̈k ke piɔ̈ɔ̈th ku jɔl ke kɛɛk. Kɛn tïŋ, rin ka cïn yï Kezekia acï jäl lueel, ale Nana acï jäl bï jam ku lueel, we Jiëŋ, cän ka yï Nhialic ke looi arëët tök, cän wäär, ë cïn raan ë cin bï kanitha bï rɔt jɔt. Ke yen acï kɛɛk, ŋö dhël ë cï thiëëk arëët, bï wɛ̈t Nhialic bï cɔc cï lɔ nɔŋ Jiëŋ, ke ye këriir arëët yic. Aye ɣɔn, ke ben abï tääu an a bishop, an ë cï la piööc ë kɔc Pentecostal. Go lueel ala yen abï Jiëŋ abï wel nɔm. Ku na le bɛ̈n a Jiëŋ le kanitha yök, ke ye Pentecostal. Yen ke ka bï jäl nɔŋ wɔɔk ëbɛ̈n. Go abɛ̈i, ku ke yen ke cï kum, ke loi ke cï kum. Tëëu ɛn ku ka nyiɛɛi kë loi rɔt. Acän yen, an ë wïït arëët kɔc aa bɛ̈n nɔŋ ŋa, ku lueel ka döŋ kanitha. Yen ke lɛn alɔɔi, ku le yï Kezekia lek ë waar. Kënë acï Kezekia ku ka kuc kë looi Nhialic. Nhialic acie kueer yen ke looi, cän ba Jiëŋ ba bɛ̈ɛ̈i bei, bï Jiëŋ bï wɛ̈t Nhialic piŋ. So, an ë le piööc in different ways. An ë cï piööc ë cï keek, ë le piööc bei. An ë nyic piööc, yen ka cän bï döŋ piny, ku lɔ kanitha cä cil. Nyiɛɛi abun ba ke piööc, ku luɔi ke training. Ku kɔc juëc abï wo wäär, lueel Bishop Nathaniel, ë kɔc ë mɛ̈r ku töŋ ŋadï aake röl, lakin anɔŋ kë looi Nhialic ë secret looi. Ë kë looi, ca bï looi. Lakin awën ke rou, abï ɣök jɔl ŋɛk kɔc ke piɔ̈ɔ̈th, go Kezekia, go ale Nana jam, we Jiëŋ, we cï kɔ̈u, we cï kë yɔm wäär, leŋ riith ku ber we yam. Wɔ yɔm yen bäkë, go Kezekia go bɛ̈n, go Kezekia tääu, jɔl Kezekia jɔl Maŋaar ca tääu, jɔl Kezekia jɔl Dïn Bul ca tääu, jɔl Kezekia jɔl Maci, Maci, tääu ku yen, tääu kek ke tääu kek ale Nana. Lɔ Benjamin le ku tääu Rori, tïtï. Ku tɛ̈ɛ̈u kɔ̈k kɔ̈k tïtï, kɔ̈k kɔ̈k tɛ̈ɛ̈u ë Jiëŋ. Të bɛ̈n jɔl ke yï Kezekia bɛ̈n ka tɛ̈ɛ̈n wäär. Ku dhël wäär yen ɣɔn cïn apiɔ̈ɔ̈th ake ɣök. Lueel yeŋö yen Nathaniel tääu. Na ɣɔn cï jäl lɔ kɛ̈k kɛn cï jäl. Lakin ɛn ë tɛ̈ɛ̈u ku bɛ̈ɛ̈i aɣeer. Bï tɛm SPLA, ku döŋ ke lɔŋ thïn. Ku jäl kanitha bï gɔl piööc aɣeer ënë. Jäl gɔl agut thïn yï ke ku lek Khartoum, ku lok ke keek. Ku gal kanitha tɛ̈n lɔ piööc, lɔ ke luɔi dït lɔ looi. Ku luɔi, mɛɛt ye bɛ̈n, ku ke lɔ nɔŋ keek. Ë bɛ̈n kë cï run ke 91, atɔ̈ kënë ke man thiɔ̈k. Ka tïŋ. Kɔ̈k Liŋlith acï jäl adeetic. Kënë arëk wok ke cie bɛ̈n aŋɛn. Wok ke piɔ̈ɔ̈th dhiau ku luŋ ku tem ke wok. Ku bï ke direct Nairobi. Ka tïŋ. Jɔl ke wok ke jɔk la tem tïtï awär la kueth thiëc ke. Ka ɣɔn acï Elen, acï Benjamin ke ŋoot ke pïïr. Benjamin ke ŋoot ke pïïr. Benjamin ke ŋoot ke pïïr, ca jäl thiëc ë wëu tɔ̈ pɛ̈i ke run ke 11 ke cï lɔ nɔm. So, ke cï aluɛl. Aluɛl. Yen aca jäl thiëc ku luɛl, run ke 11, ku wai lɔ Thudan, tɔ̈ ke nɔm. Go Archbishop Benjamin Yikusu jɔ lueel ya waladi, guruc bitak, lakin yïn akul pogu. Cï jäl lueel, guruc bï tak piny, lakin yïn akul kɔ̈u. So, kënë aca bï jäl pɔ̈l, nïn a, kë cï lueel nïn akul kɔ̈u. So, kë Nhialic guɔ̈pde, aca bï laar kurthik nɔm ba lɔ, ka lui kënë Archbishop, 2007. Në wäär cï ŋadï yal, cï Wɔ bï jäl bɛ̈n ë kënë yic. Kë kaar bän, kë ba kaar bɛ̈n lɔ̈m kë. So, yen, So, ba tï. So, kë kɔɔr ku buk lɔ̈m ɛn, taŋ yïn Bishop, paandu, yïn cï paandu ënë aca lueel wën, ku kë jɔl a yen paandu nɔm ɛn, because, ke yï ŋa ku ye ŋa ku yïn tïŋ na ku, kënë ke kɔɔr ku buk ba bɛ̈n piŋ ëmɛn, so, yïn bï la tueŋ. So, yen kë loi rɔt ëkööl an yen jäl a laar Bor. Ba luɔi la gɔl Bor. Kë yen acïn mɛ̈i anyiɛɛi. Ke kë Nhialic ca bï thiëc ku lueel, ayï Nhialic, na ba kɔc, ba kanitha du luɔi, ke yïn cɔl athiik, cɔl yen anyan tɔ̈ wutic. Na yï la thiaak wutic, ke ɛn bï la wïït, abï la gɔl baai. Lakin abï cieŋ alath abä ca lath Makawel. Na thiaak ke yïn ë pen tënë kɔc piööc ke, ka lueel ɛn kɔɔr alath, aba discourage. Ba ca wɛ̈t Nhialic, aba ca cɔk kuc wɛ̈t Nhialic looi. Go Nhialic go ala yen tiŋde atɔ̈, la thiaak wutic. Lakin wën an thiaak, ke ku mi wän mi wɛ̈t ka ma. Abï jam ku lueel abä, yïn kë wäär cï jäl, ku ɣɔc woŋ ke woŋdiɛ̈ ɣɔn ë tɔ̈, thiëëk ɛn ɣɔn ë bï lɔ̈k dhïth. Aka cï wän mäth ka cïn tik thiaak. Wän mäth tɔ̈ manë. Guɔ jäl acï cath, jäl Nhialic cï, kɛn nɔŋ wëu ciec ɣɔn bï yök. Yen ee ke thërou. So, ke wëu kakë juëc cï thaak guɔ ke yen a raan yɔm. Le kuɛɛc keek, kë cï ɣɔ̈k ke dhïc në Malakal. Ke ɣɔ̈k aca bɛ̈n ku yen ka liɛn pɛɛi biɔl, la tiŋdiɛ̈ la bɛ̈i. Now, ku jäl luɔidï jäl gɔl tɛ̈n, ku bɔ̈ tɔŋ, bɔ̈ rɔt bï. So yen, ë bï dhïth mɛn tueŋ Kenya, mɛn ë bï thou. Jɔl John dït, ku jɔl Gwin dït, ku jɔl Samuel jɔl dït, jɔl Moses dït. Anɔŋ dhuɔ̈k ke. Rinken baai. Mɛn tueŋ aye cɔl Anyiɛth, ee rin kawä. John Anyiɛth. Ku mɛn rou aye cɔl Kuur, Gwin Kuur. Arin ke Kukual, wun Awa Anyiɛth. Ku mɛn aye cɔl Biöör, ee kuɛɛrë, wun Jaŋdït. Ku Deŋ Ajök, yen ke kuɛɛr de kuɛɛr, ka ke cɔl ë, Deŋ Ajök ke cɔl Moses. Ke rin kënë ka. So, ke ka jɔl tɔ̈ manë. So, Nhialic acï bï luui kënë ɛn, wäär riääk acï, pïïrden acï Nhialic bï a bɛ̈i. Gutën lɔ thukul yic, acï Nhialic bï a kuny, a kuny, a kuny, a gutën thaar. Ku mɛ̈i adï aliu, aliu. Gutën, acïn kë cɔl mɛ̈i, mɛ̈i adï bï cï bï aliu. Lakin Nhialic acï luɔide cï bï looi. Ku atɔŋ man wäär, ë bï a cieŋ alath niɔp. Na wäär ë jɔl lath ke diu, rau, alath ke kum, alath ke diäär ke wudhiir. Jɔ bï yen Nhialic bï jɔ yen. Ee kë puɔth arëët lanu në, ee kë puɔth arëët kënë. Ke të ben wɔ jäl bɛ̈n la thïn ëmɛn, ee apiɛth arëët cuk piŋ paandu, very good. Ku kë be wɔ la thïn ëmɛn, ee aye waragɛ nyuɔɔth cï man ade yen Bor Diocese, ë jäl establish in 1984. Ku by then yïn ë tɔ̈ cï man ë cïn ë luel yïn ë tɔ̈ kënë assistant of Rumbek, by Diocese of Rumbek, vice Bor, ku Malɔu ë laar baŋ tï. Wën yen ë kɔc cït, like, Deŋ Atɔŋ ɣɔn piɛth yen tök ke raan ë tënou, ber bɛ rɛc ber bï piɛth, ku jɔl a ka ca ke woi ka cï yök në göl de diocese yic, min gɔl yïn rɔt Bor, abïn bɛ lɔ röt ke ben yïn cɔl the lost bishop. Yïn cï cath röt ke, yïn cï cath yï cök, yïn cï ka juëc aca ke ŋɛ̈nde. So, Nɔŋ të lë bï yïn, wala jäl, du bï muny Madiŋ yic, bï yïn bɛ 84, agut cï run ë 90 nyin. Ka cï ku yöŋ cï ɛn dɛ bïn bɛn tɔ roor bï Madiŋ bɛn dɔm bɛr dhum Madiŋ ku ber yï cɔu tän bɛr bɛn roor. Tënë ku akököl thiin ë gɔl ë diocese. Yen, Deŋ Atɔŋ ɣɔn ë piööc ke bï Junub Sudan. Yen ke diocese wɔ ke tɔ diocese de Egypt. Yen ke tɔ Deŋ ku jɔl bï bɛ̈n Sudan. Jɔl Deŋ jɔl piööc ke raan Sudan. Deŋ Atɔŋ ayïn ya. Ku Kezikia, ku lɔn jɔl ke piöth, ake piöth ka cök ciëën. Kɛn cï tɔ̈u diocese Bor. Ku jɔl Kezikia jɔl tääu ke Bishop of Malakal. Yen ke first Bishop Malakal. Ke wan bɛ̈ɛ̈i ɛn Bor, bɛ̈ɛ̈i ɛn Bishop thïn, ka cï a yöök tɛ̈n, ɛn cï bɛ̈n ku rɛ̈ɛ̈r baai Bor. Na jɔl jiëc jɔl rɔm ɣɔn Malual Caat, jɔl miöt kɛn diac kɛn dɔ̈ŋ. Ɛn cï kɛ̈t bï ku la dhuk, bɛ̈ɛ̈i ke diac kɛn tɔ̈ Madiŋ tɛ̈n. Na jäl tɔ̈ tɛ̈n, ke yen, kɔc aa tɔ̈, na rïk ke ɣɔn, ke jɔl, ke tɔŋ jɔl gaac, jɔl kɔc aa jäl. Jɔl bolis jɔl bɛ̈n ku jɔl jäl. Jɔl en jäl, bï baai Bor. Ɛn tɔ̈ Bor tɛ̈n. So, ke mïth ke cï döŋ, kɔc ke dhiau miööt, nyiɛŋ ban tec kɔc. Kɔc ke dhiau miööt ku nyiɛŋ ɛn piny. Go jäl lɔ, go mïth ke cï tɔ̈u, ke tɔ̈u ke kɔc ke lui tujar, ke nɔŋ toboloya, jɔku lɔ kanitha yic, jɔku tɔ̈ kenë ɛn. Ke mïth ke acï jiɛc ke lueel, ye ke kɔc ke thiɛɛc. Aɣɔn akɔ̈u, ke ŋadï ke kanitha gɔl, gɔl wɔ ɣɔn ke ke mïth ke. Ke cï mïth ke thiëëdiäk, ke wɔ thɛ̈rkë, jäl ke cä cïn jɔl thaal ku jɔl miëth jɔl bɛ̈ɛ̈i wɔ nhïïm. Kënë cïn ka, cïn a, acan, compound diɛn de bishop cï geeu na ruɔɔr. Anyanya wan ka, cï Anyanya. Tuɔɔk. Anyanya ke thiɔ̈k. Thiɔ̈k wa. SPLA. Cï bɛ̈n ku jɔl ku gɔɔt. Ku SPLA cï bɛ̈n ka tɔ̈ Baidït. Ku ë lɔ ke Madiŋ acï gɔɔt. Aman yen, jɔl ku bɔ, kanitha jɔl ku moc, ake kɔɔr bï wɔ moc. Ke yen, wun piɛŋ ɛn dhaŋ yic, ke ɛn ë tɔ̈ ku thikic guɔ ayuɛ̈r piny. Yɔ kɔc ke dɔ̈ɔ̈r jɔt, cal piny ku arɔi piny. Ke yen akën piŋ, mɛnh wën a, Amɔl Majak, cɔl a Jacob Akei. Ke Nyamɔl jɔt ku ye thiëk anɔm, ke mony nɔm, tem nɔm, jäl ayï, ku jäl tɔ̈. Ku mïth atɔ̈ tɛ̈n, jɔl dhaŋ, jɔl wöl, ku athïn, rëëtic ku dhɛ̈ŋ mïth tɛ̈n, ku Monday, ku ɣɔ̈ckë piny, jɔlkë lɔ, ku jɔlkë dhaŋ, jɔl ruk, ku keek aake, a dhaŋ acï cuɔm aruɔ̈ɔ̈r, jɔl moc cï lɔ bɛ̈n, jɔl ruk. Ku mïth ke kedhie, atɔ̈ John Clay atɔ̈ kenë ɛn. Marum, ŋadï, wën Macui. Ku lɔn, Dot Macui. Dot. Cï tɔ̈ Dot. Cï nɔ̈k. Dot, Dot nɔ̈k. Ë tɔ̈ kenë wɔɔk. Jɔku tëëk ë thok kënë. Jɔku lɔ, jɔl mïth jɔku wɛl la kanitha ku lek lɔ toc, ku dhaŋ jɔr, ku të den ë cïn jiɛny tɔ̈ lɔ̈ŋ. Jɔl mac jɔ wël ke cök ku jäl tɔ̈ piny tɛ̈n. Pan ë caat? No. Ka Lɛ̈udiɛɛr? Lɛ̈udiɛɛr, okay. Kanitha Lɛ̈udiɛɛr. Ka looi kënë rɔt. Jäl lɔ wur, ku Mayol Ajak atɔ̈ kenë Andrew. Mayol ë mol piny, ku jɔl lɔ, ku jɔl lɔ mɛn, meth jɔ rut, jɔ rut, ku akuɔc raan, kënë raan dït arëët, luel ka tɔ̈ piny tëtï. Ku meth ku atɔŋ kën deet kënë mïth cï cïn lɔ thïn, jɔl ke lɔ ku thɛu ke jɔl ke lɔ yöök ke cï lɔ wur. Dhaŋ ë thok lɔ lip ku jɔl ke dhuk. Ɛn tïŋ, jɔl a lueel ke Jacob ke thou. Ɛn tïŋ. Na wën cï dhuk, kɔc jɔl a bɛ̈n tooc, kɔc wën cï kaar, cï John Clay, guɔ lueel John Clay, laar mïth wïïr, ɣɛn bï döŋ ba raan cï thou, wën lɔ̈k tïŋ. So ɣɛn cï bï döŋ wën ë mïth Mayol. Ɣɔn piny run, ka lel ma goor jɔl bɛ̈n. Jɔl piɔ̈u riääk arëët, jɔl lɔ nɔŋ jiëc, wën nɔn cɔl Kamak. Jɔl jam ku lueel, pär lɔ tïŋ ke cɔl lɔ, Go wën ë jäl bɛ̈n wën ë dït ë jiëc, jɔ bɛ̈n ku jɔ raan tïŋ piny. Go lueel, yeŋö loi rɔt? Go lueel, ka SPLA, Anyanya ka mui kënë kɔc. Go jäl lueel, Anyanya ke tɔ̈ piny. Go wën ë tök de. Go lueel, nïn amaar ë kun de de. Ke thoŋ cä bï piŋ lɔŋ ë. Gal, nïn amaar ë kun de de. Yɛn tïŋ. Go lueel, kalas. Go lueel, na yï looi rɔt ya, ke yïn nyaai bishop, nyaai compound. Laar tɔ̈ pei, ba lɔ ka mui tɛ̈. Jɔl ye kënë ke cïn, acï lueel gär. Jɔl wën jɔl gɔ̈ɔ̈r, jɔl liɛɛr jɔl ca gär. Jɔl lueel bishop abï nyaai tënë. Kan tïŋ ku lok, ku thany, ku ŋɔ̈t ë ma page de tɔ̈ tɛ̈n, lueel nyaai, go lueel na ka cïn kë bï nɔ̈k, cä guɛn nïn ka cïn kë bï nɔ̈k. Go liɛɛr go lueel ke yï leer ku leer arabia tuɔc ku bï ku jɔl wɔ, leer wɔ, arakë. So kë cï rɔt looi ka Bor, yen ka cï jɔl liɛɛr jɔl bɛ̈n ku jɔl a ku jɔl jam lë. Yïn wën jiëc, na ye kanitha yï wɔ muɔc thïn, ke löm nyïth ke bishop, ku manden, ku laar ke laŋ bär kɔ̈k, lɔ tɔ̈u ke thep le tïtï. Abï yök ënë kɔcken acï ke bï nɔ̈k. Go gam. Cɔk tɔŋ jɔt kënë mïth, ku leer laŋ bär rɛu tɔ̈u ke thou thith thar. SPLA ke tɔ̈u tïtï, le ku lom ke jɔt. Dɔ̈ŋ. Dɔ̈ŋ Madiŋ. Dɔ̈ŋ Madiŋ. Ɣɔn kë jɔl them, jɔl a cɔl leer ë bï diäär. Diäär ajɔl a laar bï, ku jɔl Bandiŋ lɔ riir. Diäär ka jɔ tïŋ. Ajɔ tɛ̈n, jɔ ka laar bï wan ë Kɔriɔm näk, ku Guɔt, Timothy Guɔt Nuur, Nuɛɛr. Lek lok bï ɣɔn akɔ̈k, ɣɔn ler ke bï, ku tit wɔ tï SPLA, lom wɔ ka lëbë le caal radio yic, lëbë cï ke bɛ̈n bï. Jɔl ba lɔ riir laar. Ni ke nyiɛc wɔ bï, le wɔ bï ke. Apiɛth ɣɔn cïn bɛ̈n bï, ca bï cïth no, ca bï. Ɛn cï bɛ̈n ku nyuɔ̈c baai dït. Oh, okay. Ler kɛn baai dït tɛ̈n. Ku jɔl a jɔt baai dït ler ku tɛ̈ɛ̈u piny Panyagoor. Ë jäl ɛn tɔ̈ thïn, ku SPLA tïtï. Jäl tɔ̈ tïtï, jäl luɔi, jäl looi. Aja cath acök wala duuk, wala bɛ̈i, wala tooc. Cath tɛ̈n, wala bɛ̈n Malek. Tɛ̈m Aliau, ɛn loi yen ke të jäl ɛn luɔi jäl luɔi gɔl. Jäl luɔi rɔt looi kënë. Okay, that's very good. Ë lon nɔn ke ɣɔn baai ya yïn cï thɔ̈r wek ajic cï man të wën cïn rɔt luɛɛl thïn, ku aca guɔ woi ɛn pï run 88 koor arëët en ke laar ɛn ë kanitha yic, ku ye thëm ku buk kanitha lɔ bɛ̈i gak ke Mabiöör dït, Mabiöör Ŋueny ye tɔ̈ ke cɔl David. Ku na ɣɔn ke yen aye kɔc juëc la tiaam, ke lueel ke kanitha acï lɔ woi la lɔ̈ŋ Kolnyaŋ. Ka cït ka ke ɣɔn cï man ade ɣän juëc aake cïn lueth. Ku cït të cïn e lueel thïn, lɔ cïn bï la taŋ kuɔl ɣɔn, ku mɛn ë cï kɔɔr ke jak ke thok bï mar. Ë ka cït ka ke ɣɔn tiɛmdun ë tiɛm yïn, ku thii ë cïn Nhialic thiic. Yeŋö dït ca bï looi ɣɔn, ke ye jäl bï woi, ke cï kɔc, ke cï bï kony arëët cï luɔi bï ca loi rɔt, agut cï kööl bï piny riääk? Yen, kë cï abï kony arëët acän yen, kanitha rɔt bï jɔt bɛ̈ɛ̈i Malek. Yen bɔ̈ jɔŋdït Nhialic, ku le tuɔl ë lɔŋ du ŋadï, le tuɔl ë Pawɛl, ku wɛ̈t nyɔl, ja cath ya. Yan kɔc na lɔ kɔc luɛɛk ke luak ke thiäŋ arëët, ku jɔ kɔc ket, ku jɔl kɔc miɔl. Ke ka ɛn nyic kë loi rɔt ke bul acie ca yup arëët. Ku kɔc acie ket arëët. Ka cän ë ku emotion bɛ̈i, ba wëët maar, ba wëët ke raan ëbɛ̈n ë gam. Ëbɛ̈n ë wëët, ë wëët, ë wëët, ë wëët luɛɛk, bï piŋ, bï piŋ, bï piŋ. Alë dïnë, cäŋ diɛɛr cä tïŋ, ke diɛɛr ke ya ke cä gɛ̈r ke piny. Ke gɛ̈r piny cän nɔŋ ke, lakin akuc cï loi rɔt. Lakin ɛn nyic cï loi rɔt acän yen. Piööc ɣɔn cie kɔɔr ke ŋadï apiɔ̈ɔ̈c. Aca piɔ̈ɔ̈c në të bɛ̈n bï jɔŋdït la jik ɣɔn në kɔ̈k dutu. Same thing ke an tïŋ nɔŋ kɔc. Ca bï them ba duɔɔr wɛ̈ɛ̈c cɔ looi maath. Agut tën ba rɔm mär kɔc ɣɔn cï miɔl arëët lɔŋ wɛ̈r nyɔl, bï lɔ Rukic, go lɔ lɔŋ keek, ku lɔ bɛ̈i. Ɛn tïŋ, gut na ɣɔn cï lɔ, cï ŋadï, cï duöör cï jäl lɔ piny. Ke raan ëbɛ̈n jɔl bɛ̈n luɛɛk. Bï luɛɛk na kënë ye nyuääth, ke ka lɔ dhuk. Kënë lɔ, lɔŋ kë lɔ bɛ̈n, lɔŋ kë ka lɔ bɛ̈n. Cɔl jɔŋde cuëny. Na cï raan cï jɔŋ cuëny, ke ja lɔ paan. Ɛn tïŋ, bï paan cɔl Mayɔm acie tiŋ dït, acie, cï mony dït, acie, cï Nhialic wël piɔ̈u, go jäl diɛr ɣɔn, jɔl diɛr, go tiŋ dït jäl lueel, "Hey, piny aduai ke piny, ka duai ke piny, ka duai ke piny." Go jäl na ɣɔn akɔ̈u, ku le kueer tɛ̈ɛ̈c. Tiŋ dït go jak ku bɛ̈n, lueel, "Aliu wɔ ɣet." Ku lueel, "Wɔ yï ŋa?" Ku lueel, "Wɔ kɔc cï cöu Balaŋ tiŋdiɛ̈." Yen ye wɔ, go jäl ajɔl. Ke jɔl yök ke nyuɔɔth, ku jɔl tïŋ ke ram ë jak. Go lueel, "Jɔŋ mandiën ë cä gɔ̈i." Rëër, ruu rëër, ku rëër ke cɔk cï lieu liep. Ɣɔn miäkdu ke jɔt bï ku lueel, "Wek, wek kɔc bul bäkë, ka nɔŋ kɔc cä gɔ̈i wën akɔ̈u, alueel bäkë." Bï de ku jɔl ja jɔŋden jɔl yom jɔl kuɛɛr bei, ku le ku cuɛny, ku jɔl kɔc diɛl, ku jɔl amar, jɔl duai kënë ye. Ŋɛɛ jäl ku tïŋ jɔŋdu, ku lueel, "Ba cuɛny ke jɔŋ, ba cuɛny ke jɔŋ." Yen ke jɔl jɔŋ nyaai. Very good. De ba thiëc yen köl kënë, yen köl yen jɔl ja cuɛny ya. Ka cïn ja jɔl cuɛny, ke ɣɔn Pawɛl. Anɔŋ ɣɔn tɔ̈ kɔc cï bäny ake ke kɔɔr bï ke piɔ̈ɔ̈th. Ke yen na kɔɔr ba bäny löm, ke yïn cuk tuŋ, tim acuk wɛɛi tim bäär, ku cïï tuŋ abä wuɔr piny. Ba wɛ̈ɛ̈t na cï jäl kɔc piɛth acie kënë, ke yïn ka tiɛp le tääu yïn jɔl döŋ kënë. Na wën ɣɔn jäl mïth jɔk miɔɔc ya, ku ke jɔŋ tɔ̈ Pawɛl, jɔŋ tɔ̈ Pamot, ke mïthkë, yen kënë ka cïn aja bï la kum, jɔl a, jɔl lueel, "Yïn, yïn kɔɔr ba ja kɔc ba ke nyaai. Yïn jäl baai tënë, bï waraga gɔ̈r, cök wa cök." Kërë yï Bol Arɔk ë tɔ̈ ŋadï, ë tɔ̈ maar, cop alɔ lɔ pïu, jäl guɔ lɔ. Yen ke jäl ɛn raan cɔl Ayuen Deŋ, go lueel la yïn, lueel na kɔɔr ba jäl baai tënë, yïn kɔn lɔ nɔŋ Kuɔl Manyaŋ. Ayuen ye jiëc? Eh? Ayuen ye jiëc? Ayuen aliu ë cɔɔr raan, Ayuen Deŋ Kuai. Okay. Ë cɔɔr ë lueel ë dhabit majalis thɛɛr. Okay. Ku jäl lueel lɛn ë kënë, lɔ nɔŋ Kuɔl, bï Kuɔl ë gär waraga. Cän ŋö, kɔc aa yɔŋ ke lueel ka ni ye jɔŋ Nhialic duɔ̈n tɔ̈ nu ëbɛ̈n. Cän yen piööc ɣɔn ë cï looi la buk wɔ la training. Ca yï bä bɛ̈n. Tik tiɛŋ piu. Welcome back. Ke ban thii thïn ë kërë kɔc ɣɔn, ë tɔ̈ ɣɔn looi yïn wɛ̈ɛ̈r, ke nɔŋ kɔc wën cuk ke dac a piŋ rin ɣɔn wai mïth, ke kɔc wën ke lui kënë yïn. Cït man raan Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, kë lɛn ciɛɛŋ kɔ̈u. Joseph Akɔl Gak, kɔc cït man Nhial Bol Arɔk, ku kɔc cït bï cït Marum, Simon Manyaar. Kɔc kɔ̈k wën nyic keek, ë kɔc ke kuɔ̈t ke yï wudë, ku të cïn ke tɛ̈ piny, ku bï kïn kony luɔi, në të thiëëc de wël piny, piny de Jiëëŋ. Yen ɣɔn tɛ̈ wën kɛn assistant bishop, Bor, ke yen kɔc ke tɔ̈, ke ya bun ke cak bï tɔ̈ ɣɔn, ë Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, ku Simon Anyaar, ku Akɔl Gak, ka ke gɔl wɔ ke luɔi. Ë kɔckë, ka bï luui jäl John Clay jäl bï tääu. Ɣɔn jɔl wɔ bɛ̈n, jäl John Clay jäl tääu, jäl abun kɔ̈k jäl ke bï tääu. Yen ke gɔl gal ɛn luɔi training, të cɔl Panyagoor. Luɔi training ku jäl abun, jäl ku tëë tɛ̈n Panyagoor. Ke köl gal ɛn luɔi kënë. Jäl bï la tueŋ. So Anyaŋ acï bï luui arëët kenë John Clay. Gut en ba bɛ̈n aɣeer, ku en aluui tëtï. Gut bï baai riääk, ke en aluui Anyaŋ. Ku jɔl a John Clay, Ku Majöŋ ŋadï? Deŋ Mathiaŋ. Majöŋ Deŋ Mathiaŋ. Majöŋ thii, Majöŋ Biöör. Raan thiin de tɔ̈ tɛ̈n Bala. Yen ka tɔ̈ ya jikun de Kolnyaŋ Mathiaŋ. Kɔ̈k ke ka ke looi wɔ ke luɔi. Jɔl kɔc bï ke jɔl ke bï train, jɔl ke ya ke train, ya ke ordain. Kɔ̈k ke ka ke looi wɔ ke luɔi. Okay, yen kë puɔth arëët, da ya, yen nɔn kan tɔ̈ wut tei kan koor arëët ya ke kon ajïth ke wën, nyan Adöl. Ke kon ë bɛ̈n bei ɣɔn ku bï kënë wɛ̈t ë Nhialic, na luel, na thiëc nɛ̈r ɣɔn thiëc bɛ̈ny diäär, ke bɛ̈ny diäär luel ke miɔl. Lakin na löny dhöl alë ke lɔ ku kuut wɔɔk ë, ku piööc wɔɔk. I remember din töŋ ë piööc wɔɔk ɣɔn ë din ë jam. Ku luel ë juëër rɔt kuan bï rɔt juëër. Nɔŋ të lë bïn wɔɔk ca nyic yeŋö ë ca tïŋ ke yïn ë raan ë Nhialic taŋ kon, ku ke riɛmdu yic ë ya kueer ke dhïn, ë dhïth wek ëtök, ku wël cï ke thiäi piny, ku lɔ cen bï lɔ wäär agut wäär ë tän wäär tɔ̈ en, riääk kec, ë tɔ̈n riääk kec arëët, aben ë dhiɔn, aben ë yï, ku wël wën cï ke thiäi piny. Cï lë bïn wɔ ca nyic ke more about them. Yen kul në wɔ ke wɔ thiaak wɔ në yen. Wɔ ye dhïn tök. Lakin anɔŋ kë cï rɔt looi ɣɔn, ŋö? Yen ë ɣɔn cueny ja, ke jɔŋ, kɔc aa bɛ̈n duɛɛk, ku jɔl kɔc lɔ̈ŋ, ku jɔŋ dït lajik, go kɔc go miɔl. Na ye abuk në ke ye jɔt, raan bï lat, ka yuɛ̈k miɔl. Ku jɔl mïth jɔkï lɔ piny, jɔl ke ja, jɔl ke cuöny. Kënë cïn kɔc bï kur ku leer wɔ ke mahakama. Tɛ̈u ya kɔl gak, tɛ̈u ke cï jël. Aɣɔn jɔl kɔc lɔ kuum, ke yen, raan cɔl Tito Cuɔl acï ku kuum. Awuɔŋ, ciɛ̈t de yak atɔ̈ tënë, bï kuum atɔ̈. Ë bɛ̈n atɔ̈ tënë acie, ë bï kuum. Majöŋ Tuil ë bï kuum. Ɛn cï bï kuum. Ye we kuum ɣɔ̈k wala ye we kuum wok? Kuum wok, ɣɔ̈k aa bɛ̈n ku dɔm ku lel ku ɣɛɛc ke. Ɣɛɛc raan. Ye ba kuum wek ke luk nɔm Pawɛl? Luk nɔm Pawɛl. Bäny ke buluk ke baai. Ku kum ŋɔny, kɔc ka ke kum. Ku mɛnh cɔl Simon Piɔk, raan mɛnh, Mony Adhiɔk. Raan akuny arëët, raan nɔŋ cït Nhialic cï luui arëët, bï muɔc ɣɔn nɔŋ. Kum ke jɔl wɔ laat, ɛn cï jäl laat arëët, lakin në luk nɔm, kɔc aa cie wɔ gɔ̈m piny, jɔl lueel, yï kɔɔr, yeŋö yï kɔɔr, Nhialic ye kɔc yeŋö looi? Yani, a ciɛk kɔ ku jɔl a miöör yï kɔɔr ke. Nhialic acï abut wäär cï ŋäri, acï kanitha, acï missionary cop, acïn kë cï Nhialic looi. Ŋädi, raan ë cɔl Abdamnal Nathir, mony, acï kɔk Nhialic nɔ̈k, acïn kë cï luɔi. Hitler acï kɔk Nhialic nɔ̈k, acïn kë cï luɔi. Yen yïn bï cï, yïn jam Nhialic, akuc kë loi kë, yïn bï ja kum Nhialic ca bɛ̈n. Ku bï ja kony. Kën tïŋ yïn ka jɔl a kum bɛ̈n. Na, ku lueel lɔ paanduɔn ye, kë piɛth ŋö cïn la piöc paanduɔn. Jɔl a laat ku jɔl kɔc ku, kɔc ɣöö ke guɔ ciɛk guɔ thok de, kën tïŋ. Na jɔl tɔ̈ baat cuëya, ke kun lɔ miɔl, kun ë lɔ le tooc. Na le tooc, ke lɔ ku jɔl nyol ke lɔ yök. Jɔl mɛ̈th jɔl geer ku jɔl bɛ̈n ku kɛn piny të cɔl dhɔl, bɛ̈r kɔ̈u, ku ë dhɔl kënë, ku ka tuɔny gɛɛu akɔɔr ku la tuɔny gɛɛu. Yen ku röt ku kun ë nɔm jɔk paande, jɔŋ ɣɔ̈k dɔ̈ɔ̈r dhiaat, cï yɔ̈ɔ̈k, yɔ̈ɔ̈k jam. Ka nɔŋ gër acï tääu ɣöör ye ëbɛ̈n. So, bɛ̈n, ke yom acï yom bɛ̈n. Raan gër jɔ luel ke tïŋ, bï naŋ yom dɔc lɔ, tɛm tuɔny gɛu. Jɔl tem toc kɔ̈u lɛ, ke yom bɔ̈, muk yom, bɛ̈n ku run arëtic. Na wën cie tïŋ, ke cïn cï tïŋ, go anyol ke löŋ ke kɛ̈n ke piny, ku jɔl nyuc ëlä, ka kem abɔ̈ ku kum piny. Kakë jɔl akem ajɔl, ku jɔl deŋ jɔl kɔ̈r kɔ̈r akem akɔ̈u. Yen ka jɔl a interview, jɔl a thiëc kɔn ka jɔl a lɛ̈k kɛn, kë loi rɔt nɔm. Jɔl tuɛny wiëŋ yen kë bäär kë lɔ nhial. Ku jɔl a muk piny. Na wën deŋ yom kɛc, ke wëu nhial, na tïŋ. Ku rɛɛu ke jɔl bɛ̈n ku jɔl. Anyol ke jɔl bï tuɔny gɛu, ke ram ke kɔc. Ku luel, ye raan yïn kuɔm nu kɔc cïn baai. Ku thök de luel lakë. Luel ka cïn paande. Jɔ bɛ̈n paande, na bï paande bï ku kɛn nyɔk ke run ku le, ku lɔ thïn ku le ku tɛc. Ku kɔɔr bï piŋ kë luel, ke jɔl a madhik jɔl bɛ̈n. Cï madhik jɔ yuk, jɔ yuk, jɔ yuk, jɔ yuk, kɔc kec. Jɔ luel yïn cuɛny jɔk. Ku cuɛny dïn ë cuɛny. Na wɔ ke tïtï, të tɔ̈ kaam yï, dhïn ë tëtɛ̈n luak, dhïn ku nu ku tɛ̈n tääu cï rëër tɛ̈n, ku nyuɛɛrë, bɛ̈ɛ̈i gel tääu thïn, ku cuɛny thok ke ŋuan. Tïŋ. Ku kɔŋ them, lëlë kɔŋ cït ke them, ku biöök cït ayöm thïn, go dɔm, bï ka cï rec bï anyɔl nyɔl thïn, acï ke tïŋ. Ku jɔ lueel yen ke cuɛny, yen cuɛny. Ɣɔn nhial, ku jɔl jɔt jɔt. Ka ke jɔk. Wɛl ke ɣöt, thoŋ tök wɛl ke guur, thoŋ tök wɛl ke kunduk. Lol wia, go piŋ apiɛth. Bye bye. Ala, bye bye. Ala te luɔi we ba ke, we ba jai yim ya. Ane. So I have been keeping that interview for 9 years now. I think it is all about his life. I was documenting about his life. So I have 2 hours. I think there's another 1 hour left about his work and all the stories involved. So, yen, wën Dot Macuëi, you mentioned your dad already, part of it as well. So, yen ka. No, ala te luɔi mi adur, ku yen, I need to control it because it is not yet converted into, atɔ̈ in a VHS system. So I have to convert it into a digital file. So, yen ka,